Kwirigira Mwathani na munene wa Kagwe. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Gakugwata ugeni rukirwa narua nontu bwa maromba ja rukiri, Jumapili ya muthia ya mweri jwa inana. Maromba ja rukiri, muraika wa Mwathani nakinyire Maria nteto, na aragia mwana na inya Mwoyo Mukembu. Ngukethie Maria, mujuraniku bwa Mwathani ari nagwe, gwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku uri mutharime. Maria Mukembu, ng'ina wa Murungu, uturombere twiyia, nandi na kagiita ga gukua gwetu. Acia. Ndi nthumba ya Mwathani, inthithirwe ja uria wauga. Ingukethie Maria, mujuraniku bwa Mwathani ari nagwe, gwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku uri mutharime. Maria Mukembu, ng'ina wa Murungu, uturombere twiyia, nandi na kagiita ga gukua gwetu. Acia. Na Mwana wa Murungu naagire mwiri, na aratura amwe natwi. Ingukethie Maria, mujuraniku bwa Mwathani ari nagwe, gwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku uri mutharime. Maria Mukembu, ng'ina wa Murungu, uturombere twiyia, nandi na kagiita ga gukua gwetu. Acia. Gwe muciari mukembu wa Murungu, uturombere, kenda tugwirane merana ja Kristo. Turombeni. Murungu, wendo utwikire kubu gwaku nkorone cietu, na juria tumenyete na ikinyirire na muraika guciethia muntu kwa mutanagu Kristo. Ni uningire untu bwa ncemari na mutharaba jwawe, tukinye nkumene ya iriuka, ni untu bwa Kristo Mwathani wetu wengwa. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku burweja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anirwe matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikie magerione, no indi utwoberie uthukune. Amina. Ingukethie Maria, mujuraniku bwa Mwathani ari nagwe, gwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku uri mutharime. Maria Mukembu, ng'ina wa Murungu, uturombere twiyia, nandi na kagiita ga gukua gwetu. Acia. Arokumagua Ithe na Mutaana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwe na nandi na magiita jonthe na maganene ja miaka. Acia. Ni ngwitikira Murungu Ithe mwene inya, Mumbi wa iguru na nthi, o na Jesu Kristo, Mutaana wake mumwe Mwathani wetu, uria wajukire mwiri na inya ya Mwoyo Mukembu, araciarwa ni Maria Bikira, aracamarwa ni Poncio Pilato ari munene, arambwa, arakua, arathikwa, ari na maiberi, muthenya jwa ithatu arariuka, araitia iguru, nikuo akaragwa rwa Murungu Ithe mwene inya, na akauma ku eje kugitira bari mwana baku igamba. Ni ngwitikira Mwoyo Mukembu, Eklesia iria itheru Katoliki, utethanio bwa athure, itherero ria mawia, iriuka ria mwiri, uturo butithiraga. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, ningukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha ni untu wampumbire na wampethire Mukristo, na undaritie utuku bubu, ningutegurira mathithia irua riri, undite wiyene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurotura amwe nani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Baba, mwene inya, Mumbi wa iguru na nthi, Mumbi wa biria bionthe bionagwa na biria bitionagwa, gwe mwejani uturo na mwene mibango yonthe ma. Baba mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, tukuthurana mbere ya uthiu bwaku, rukiri rwa narua, Jumapili ya narua, kurimira kamunda ga nkoro, Mumbi wa iguru na nthi. Turite kura njerene ciaku, mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, tukitharimithia Jumapili ja narua njerene ciaku, Ngai umwega, nikenda Ngai tukithuranira gwita igongona riria misa, aria onthe ma muntu ithuranirite, Mwathani, nikenda urikithia witikio bwaku ndene yetu. Nikenda Mwathani ugaturekera wiyia bwetu, nontu twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio. Kiumia kionthe ma kirari kia mantu jamaingi gwita na kwinama, ona ri Mwathani turikithitie ngwataniro nagwe Ngai wa kiao, magwa meeyene nijo maingi mutura mwoyo. Nikio Ngai tukuthathaiya rukiri rwa narua, tugakuromba Ngai tukuma itandene bietu, nontu nigwe ututharima na ntuku iji ya narua, nigwe ututharima na Jumapili iji ya muthia ya mweri juju jwa inana, Murungu Mumbi wa iguru na nthi. Ngai Baba, take control ya uturo bwetu. Tuthererie nkoro cietu na mathugani jetu, nikenda tukunenkera kanya ka mbere ndene ya uturo bubu. O jaria tukwenda ndene ya ithomo bia ntuku iji ya narua, kithomo kia mbere kuma ndene ya kirori gia Jeremaya, Jeremaya akinuna nontu bwa jaria jonthe ma ukurukira antu bakirega kuthikira mugambo jwaku. Zaburi ya narua, Mwathani, tukaina tukaugaga, nkoro yakwa ikunyonterete ati tu, Mwathani Murungu wakwa. Nakio kithomo kia Evangelio gigaturikania giatwira, no mwanka twamukire mutharaba juria utunenkerete, no mwanka tugwitikire ndene ya uturo bwetu, no mwanka tujukie mutharaba na tukuthingate, gwe Mwathani, Mumbi wa iguru na nthi. Kithomo kia biiri kuma ndene ya baruga ya Muthure Paulo kia Roma giaturikania gigatwira, twiritanirie ndene ya uturo bwetu, Ngai wa iguru. Mwathani, mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, nkutharimithia family ya kwirigira Mwathani njerene ciaku. Nkutharimithia inya mubango juria tukathithia thaa 10 cia ugoro ndene ya Facebook Live, Mumbi wa iguru na nthi, kiri page yetu ya kwirigira Mwathani, Mumbi wa iguru na nthi. Rikithia witikio bwaku ndene yetu, twitikirie Mwathani, twamukire Mumbi wa iguru na nthi, twererie uturo bwetu, utweberie uthuku bunthe, na kiria kionthe makiumba kwangaratania ngwataniro yetu nagwe. Evanjeli iturikanie igaturia. tugakamata mirigo ya nthiguru iji. Kiria tubati kujukia ni mutharaba juria utunenkerete. O muntu onthe marukirwa narua Ngai, twe uume na umenyo twathurana wega na uthuku, twe uume Mwathani na umenyo, nikenda tumenya mutharaba juju jungwa juria utunenkerete Ngai Mumbi wa iguru na nthi. Tutegura rukirwa narua njirene ciaku, niuntu bwa gugukumia, kugukatha, gugucokeria nkatho, na gwita na mbere gukiria riitwa riaku. Turikithirie witikio bubu Ngai, tukwende na tukumenye kinya nkuruki, nontu tunenkeretwe uturo bubu with a purpose. Nkuro njega ma ya Jesu, nigwe kauma ka itharimo na kubwa kunthe, ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kugwirua, na ncemani ciakwa cia riua riri, ntethie ntwike mwinyia, muboreri, na wa nkoro inkembu na mwathikiri wendi bwaku. Mpebiria mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wigano bwaku bikarage nani magita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mugire jwa kwirira, Murungu wakwa, ninkwirira mawii jakwa na nkoro yakwa yonthe, na tontu nimbiritie mbere yaku, ningucite ntendetwe niguo ntigacoka kwiyia kairi, na nkebera mantu jonthe jaratuma ntonya wiyene, Mwathani, mbigirwe kiao na undekere. Arokumagua Ithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwone nandi na magita jonthe na maganene ja miaka. Acia Muthure Monica, uturombere Muthure Augustine, uturombere Muthure John Mubatithania, uturombere araika na athure bonthe ba iguru, buturombere. Mbitwa Munene Gitonga Ukagwiga, tucemanie thaa 10 cia ugoro ndene ya Facebook Live, ndene ya Kwirigira Mwathani, iyo nio fan page yetu, nontu bwa mubango jwa kwaya ndwimbo mwanki mwanki, kwambiria thaa 10 cia ugoro mwanka thaa 1 cia ugoro. Ngai ete na mbere gukutharima na gukwonekanira, ukorirwe gusubscribe, ukorirwe gushare link na achore baku, twite na mbere tukitharimawa narua na uturo buria bungi Mwathani atubanganiritie. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina.